How far, customer? I dey. Omo, bro, the shoe wey you sell for me last time, omo, the shoe no last for me at all. I no understand. Which one wey I sell for you that day? You said buy one black, one white shoe like that. I no know. One white, I just, the shoe no even reach, no even last for me at all, at all. E no even reach one month sef, the shoe don scatter, the back don scatter. No understand. Me, I dey vex like this now. Why the shoe scatter like that? You no dey enter motor? Omo, I no understand. Why I dey enter motor? If you dey enter motor now, your shoe no go spoil quick. No be this one wey I dey see you sometimes you go use leg dey go like, why your shoe no go spoil quick? But no dey talk like that to me. I dey enter motor. The shoe, I no understand. Na lie, you no dey enter motor. If you buy something sometimes, make you allow your shoe rest. No be you go dey use leg dey go like where, dey use leg dey go this thing. Bro, bro, my shoe, na original shoe I dey sell. I no dey sell all these fake, fake, fake roadside shoe. If you buy shoe like this, sometimes leave your shoe make e rest. Enter motor. Ah, no be every time go use leg dey go Lakwe, dey go Epe, dey go Ibeju Lekki. I swear na here we dey yab me like. Abeg jare, this thing na money, no, I no wan make you spoil my market. I know how much shoe I dey buy for hand. I know how much shoe I dey buy hand, bro. Oga, I no want this kind thing, bro. This too early for this kind talk, abeg. No be my shoe. Aya, bro, no vex. Wetin happen now? Abeg, comot for my business. You go just give me better. Abeg, you no get money, abeg, go where you go fit buy the one. Bro, dey yab me, I swear, na yab me, dey yab me. I dey buy shoe. Abeg, dey go, jare. Ah, kill, ah. Oh, I no dey like this kind business. Give me the courage to insult. Oga, dey go. Ah. No dey make, if you buy shoe sometimes, enter motor, make your shoe rest. No be you go wear shoe from Monday to Sunday. You go on top that, you go dey use leg dey waka. You go use leg reach Lakwe, you use leg go Ibeju Lekki, come still use leg again, come go Festac. Come see why your shoe no go spoil. No go even reach 2 weeks sef, e don spoil. Abeg comot for road.